Сегодня, как бы, да, вот мне кажется, что вместе с Чеховым, нашими актёрами и мной нам есть что сказать. В данном случае, возможно, это не будет каким-то открытием, но однозначно это будет откровением, да, вот каким-то таким высказыванием. Аб иагеит. Наӡаӡатәи аматериа агазтәра разнауеит. Урҭ зегьы хаҳәхеит, иҵхеит, иԥсҭҳәахеит, рыԥсқәа еилаланы иагхеит. Шекспири Наполеони, аҵыхәтәантәи аҵарбелгьы аԥсысахроуп. Шәаргьы ицәышҳабеихьоу амцабзқәа сыбжьы шәаҳаӡом. Ашырԥазы аӡмах еилабаа шәахылҿиааны, аашаанӡа иҟашәҵо шәзымдыруа шәдәықәуп. Ас узыргәаҟӡои? Акымзарак сзеилымкааӡеит, аха иара усгьы сгәы раҳаҭны сахәаԥшуан, шәара убас. Иҿырхеит зегьы! Мап, мап, сара ара сыҟоуп, ара сыҟоуп.